Ben Mayengani and Mr Post nge swi koti ku ni mi hlanganisa a na calculate ku Matsonga hi khomana hi va xilo xin'we a ku se va late. Damn, a ku na competition handle ka debate. Beef a yi pfuni nchumu la hi le South Africa a hi le state ku Matsonga hi khomana ka ha ri early loko nga tshembi cheka date. Josh Rimane se dokodela congratulations I don't hate. Supporters hi tona ti lwisaku ti-artist. Why loko Mr Post a posta mbulabula hi Benny? Why loko Benny a posta mbulabula hi Mr Post? Facebook yi onhile lavatsongo va rhuketela lavakulu. I wish Mr Post na Benny va nga share mabulu. I was wrong a ni hleketi nga ku nyimpi yi hele hi nkarhi wa Dingana Shaka Zulu. Loko a ni ri na mali ta xava ti-camp chat mbirhi loko a va lwela xitulu. Why muku album ya Benny ya Mr Post a tip u nga soli player u ri muhlaleri u nga swi koti no raha bolo. No more beef, no more beef. We need some change. Hambanile khomaneni, hi tisa ku cinca. Hambanile khomaneni, hi tisa ku cinca. No more beef, no more beef. We need some change. We need some change. Damn, not so unbelievable. It's hard. Yeah, ne? Damn. Talent yi tele ka Matsonga mara radio station na xihlawuhlawu ka tawadi performance artist ta le Durban na Matsonga ka program hina ndhawu vo tala va swi tivi ku Benny na Mr Post va makwavo ku pfunana swa laveka ntangu nge yi rhungi mavoko nga ri na ntlhavu. Josh Rimane humelerise ti-artist to tala Tsonga rap se ya kula 23,000 fans fill up Giyani. Ben Mayengani u endle history va chuza swo biha ka swa kahle va vulavula hi Peter Mokaba. Mr Post u na best album u teke award ka GCR still va swi appreciate ka tiwa u ta endla post loko u ri ka Facebook wa rivala ku jampe fastera xikolweni u tsutsumisiya book. Hlonipho ka ha ri hava va mavondzo va tshama va ri ndzhaka vito ra wena ku fana na xivongo. Nyuku ya Benny yi tsonisa vanhu vurhongo. Ndhambi ya Mr Post yikulu yi tlula ya 2000 tshika vanhu va zama loko wena wa ha khondla mavoko yi tele ni nga kokapu loko yi pfariwile. Damn, a hi tshikeni ku zondana vafowethu hi endla music ya mahlweni. Nhlamba na beef a swi nge yisi helo. No more beef for real. No more beef, no more beef. We need some change. Hambanile khomaneni, hi tisa ku cinca. Hambanile khomaneni, hi tisa ku cinca. No more beef, no more beef. We need some change. We need some change.